Bien, c'est pas pour critiquer, mais j'adore la campagne. C'est bien simple, je vis en communion avec la nature, en osmose, comme qui dirait. Les petits chemins qui sentent la noisette, je les ai tous faits avec mon 4x4. C'est important de bien connaître la campagne. On rigole des écolos, mais quand on y réfléchit bien, ils n'ont pas tort. Sans la campagne, les carottes sont cuites, le cheval fait le bœuf, et malheureusement, il y a Findus. Mais la campagne, c'est plus que cela. C'est l'équilibre vital, le hasard et la nécessité. C'est le ciel étoilé sur la nappe cirée, c'est la soupe aux choux, c'est l'harmonie municipale. La campagne, c'est quand à peine un nuage, flocon de laine, nage dans les champs du ciel bleu, et que la moisson mûre, sans vagues ni murmures, dort sous le ciel en feu. Quand les couleuvres soupes se promènent par couples dans les fossés taris, quand les grenouilles vertes, par les roseaux couverts, troublent l'air de leurs cris. Le papillon frivole, qui de fleur en fleur vole, tel qu'un page galant, le puceron qui grimpe à l'odorant Olympe d'un brin d'herbe tremblant. Et sur la mousse tendre, nonchalamment s'étendre ou demeurer assis, tout cela me nourrit, tout cela fait chabron en moi. Oui, j'entends les sous-bois où chantent en canon les bûcherons ronds comme des troncs. Je sens la clairière aveuglante où je me perds, pépère. Je vois les frondaisons soudaines qui bruisent de mille reflets dans ta chevelure paillée. Tes joues piquées de son, bon comme du bon pain, chaud comme du Chopin. Et le campagnol amphibie sera des chants dont Vinci trouble le festin. Quel fabuliste inspiré chantera cet effronté? Oui, j'aime sentir la campagne à mes souliers. J'aime ces sentiers boueux où je m'enfonce à chaque pas dans l'ornière des Massey Ferguson. J'aime l'angélus qui sonne lorsque la ronce mutine s'accroche à mon paletot. J'aime l'œil soupçonneux derrière la persienne qui grince. J'aime les clochers de France et leurs querelles rances. J'aime les départementales moites derrière les moissonneuses lentes, le crédit hallucinogène et les champignons agricoles. Par-dessus tout, j'aime ces hommes taiseux qui topent là et s'en vont du palourd de ceux qui savent et ne disent mot. Leurs femmes épluchent en silence les nouvelles du Ouest, puis jettent au compost les épluchures tombées dans le creux de leur tablier fleuri. Ici, foin de politique. Et pourtant, la campagne, c'est le terreau démocratique. Supprime la campagne et t'as plus un seul élu de droite. Enfin, de droite. Disons, pas de gauche. Ou plus exactement, disons, sans étiquette. De droite donc, mais sans le dire surtout, sans ostentation. Le problème pour la droite, c'est qu'il y a de moins en moins de campagnes. C'est l'étalement urbain, comme ils disent dans notre métropole. C'est simple. Vous prenez le centre-ville d'une grosse agglomération, dont nous tairons le nom, par souci de neutralité. Vous y mettez du tramway, vous ajoutez 1 ou 2 éléphants de bois, vous secouez et le tour est joué. Voilà les Parisiens qui rappliquent aussi sec, rapport que l'immobilier est moins cher qu'à la capitale. Par un étrange phénomène, cet immobilier moins cher pour les Parisiens fait grimper les prix du logement pour les autres, ici. Si bien que les habitants les moins fortunés des centres-villes, vous me suivez, doivent déguerpir plus loin, en 2e ou 3e couronne, comme ils disent dans notre métropole. Autrement dit, en dehors des villes, à la campagne, laquelle se transforme en extension périurbaine, comme ils disent, à notre métropole. Résultat des courses, les nouveaux riches des centres-villes, ravis de l'aubaine, votent socialiste, et les pauvres contraints de s'installer dans les campagnes continuent de voter socialiste, puisqu'ils sont toujours pauvres. Si bien que la droite s'asphyxie chaque jour un peu plus, alors qu'elle est censée pousser au bon air de la campagne. Une nouvelle espèce en voie de disparition, c'est à se demander ce que font les écolos. Voilà bien l'étrange paradoxe de nos campagnes modernes. Si la terre ne ment pas, elle, comme aimait à le rappeler François Mitterrand lorsqu'il jouait à la belote coinchée avec le maréchal, la campagne aujourd'hui ne dit plus forcément la vérité. Car à partir de dorénavant, comme ils disent dans notre métropole, il y a plusieurs campagnes. Il y a la campagne à la ville, avec ses parcs paysagers et ses friches Natura 2000, où s'ébattent joyeusement les chômeurs des cités. Il y a la ville à la campagne, nous en avons parlé, avec ses zones pavillonnaires trop remplies et ses parcs d'activités quasi vides. Et il y a la campagne, où il n'y a pas besoin de faire campagne. Pas besoin de coller sa bobine sur l'affiche. Les discours par ici, on les garde pour les comices, une fois l'an, pour la visite du sous-préfet. Les réunions publiques, c'est lorsqu'on saigne le cochon ou que vèle la jument de Michaud et son petit poulain. Le vote, ça ne regarde personne. Les candidats d'âme, ils sont du pays. C'est le gars Torzec, c'est la fille Petit Dent. On les connaît, leurs histoires de famille. De toute façon, bien malin qui dira pour qui on vote dans nos villages. Par chez nous, c'est pas comme vous autres à la ville. On panache les listes, on mélange les candidats, on rature, on ajoute, on maquignonne, on secoue l'urne et il entend tout un conseil municipal comme des prunes de saison. Je vous le dis ici, pas besoin de faire campagne. D'ailleurs, ça intéresse qui, les municipales à la campagne ?